pangiring wiadin panyungsung Pura Gedé Dalem Pauman ngamargiang upacara paneduh jagat saha bendu guru piduka ring Pura Gedé Dalem Pauman, Banjar Tegalinggah, Désa Padang Sambian Kaja, Kecamatan Denpasar Barat. Upacara kamargiang sajeroning nglungsur karahayuan jagat, mapaiketan sareng kawéntenan Gunung Agung sané sampun wénten ring level awas. Ketua Umum sané pisanan pinaka pinih sepuh Siwa Murti Bali Jero Mangku Madé Subagia maosang, daweg tanggal 27 Séptémber warsa 2017, nemonin rahina Kajeng Kliwon, pangiring panyungsung Ida Betara Sakti, Ratu Ngurah Agung Sakti, Ratu Gedé Dalem Pauman, ngamargiang upacara paneduh, pamlepeh, saha pacaruan panyambrehan, maguru bendu piduka, mapaiketan sareng kawéntenan Gunung Agung sané sampun wénten ring level awas. Pinaka pamangku, pinih sepuh Siwa Murti Bali madué swadarma nglungsur karahayuan jagat majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sangkaning punika, panyungsung Pura Gedé Dalem Pauman ngamargiang upacara paneduh jagat, nglungsurang mangda rikalaning Gunung Agung sayuwakti meletus, Ida Betara sané malinggih ring toh langkir Hyang Siwa Sakti, Hyang Mahadéwa, Hyang Maha Giri Putri, suéca lédang ngicén wara nugraha mangda nénten kantos ngwetuang korban. Upacara paneduh pamahayu jagat taler madué tetujon nglungsur karahayuan krama. Upacara bendu guru piduka madué tetujon nglungsur pangampura majeng Ida Betara Hyang Giri Toh Langkir miwah Ida Betara sané malinggih stana ring Pura Besakih. Pinaka manusa majanten nénten naenin luput saking dosa. Ketika Gunung Agung betul-betul menyemburkan laharnya di kemudian hari ini supaya tidak keras, tidak memberikan dampak yang keras, negatif, bencana, pancabaya diberikan kepada umatnya, semoga dibendung seperti jalan beliau biar pelan-pelan menuju Tukadunda dan menuju pantai, sehingga umatnya mendapatkan kerahayuan dan kedirgahayu dirganing yusa. Saya berharap kepada masyarakat umat sedharma yang ada di Bali, kita jangan menyesal, kita jangan memarahi Tuhan, kita jangan takut. Karena apa? Tuhan sangat bijaksana. Tuhan Maha Pengampun, pasti ada tujuan baiknya. Beliau Ida Hyang Toh Langkir, Ida Hyang Siwa Sakti, nedunin Ida meletus Gunung Agung ini, pasti ada tujuan yang baik di kemudian. Malarapan antuk pamargin upacara pamahayu jagat, malepeh jagat miwah bendu guru piduka ring Pura Gedé Dalem Pauman, letusan Gunung Agung kaptiang nénten kantos ngaonang jagat Karangasem. Krama Hindu ring Bali kaptiang mangda setata ngrastiti Widi, santukan Ida banget sih ring permas Ida. Samian pakardin Ida majanten wénten tetujonipun. Yéning pradé Gunung Agung sayuwakti meletus, jagat Bali prasida kasuciang malih, saha krama prasida manggih karahayuan karahajengan. Ataya Bali TV.